Festival d'été de Québec, Neil Young sonne la charge sur les plaines d'Abraham. Avec Neil Young, le rock ne peut pas mourir. La légende canadienne, flanquée de son groupe de genoux les Promise of the Real, a fait sonner le tonnerre sur les plaines d'Abraham, vendredi, pour son tout premier concert en terre québécoise. L'honneur, qui demeure depuis la disparition de Leonard Cohen le plus grand musicien canadien en activité, est né à 8 heures de route de là, à Toronto exactement. Et il aura attendu d'avoir 72 ans pour enfin jouer dans la province francophone de son pays. « C'est ma première fois ici, je n'en reviens pas », soufflera-t-il en fin de concert. Il fut pourtant très difficile à convaincre pour venir jouer au FEQ. Il a fallu lui raconter ce qu'étaient les plaines d'Abraham, notre philosophie, notre modèle économique, avait récemment expliqué à l'AFP, le directeur de la programmation Louis Bellavance. Au lendemain de la soirée inaugurale, qui avait été caniculaire pour les spectateurs venus en masse assister au show son et lumière d'un autre régional de l'étape, The Weeknd, la chute brutale des températures, une douzaine de degrés encore un peu plus rafraîchis par le vent, n'a pas du tout empêché Neil Young d'embraser l'immense site du festival une fois encore très rempli. Vêtu d'un petit chapeau qui laissait apparaître ses rouflaquettes fournies d'un t-shirt noir sous une chemise à carreaux épaisse et d'un jean noir délavé, il a débuté fort avec Like en un cas, un titre datant de 1982 dont il a fait cingler les guitares 10 minutes durant. Le ton était donné. Neil Young, comme à son habitude, ferait peu de concessions. Sinon à Lucas et Mika Nelson, les fils de son ami Willie. Les deux membres des Promise of the Real, qui l'accompagnent depuis 2015, eurent droit à 2 chansons. Dommage, cela en fit de moins à entendre de la part de la star. Corde rompue, l'énergie est encore montée d'un cran sur Fucking Up, issu de l'album Ragged Glory, qui fit de son auteur une sorte de parrain du grunge à l'orée des années 1990, puis d'un deuxième sur Rockin' in the Free World. Sorti en 1989, ce titre consistait en une critique acerbe de la politique de George Bush père. Et quand Donald Trump l'utilisa en 2016 pour lancer sa campagne présidentielle, Young, qui soutenait plutôt le démocrate Bernie Sanders, l'en empêcha jusqu'à ce que le futur président américain ne demande sa permission. Triturant et maltraitant les cordes de ses guitares jusqu'à les rompre, l'ancien Buffalo Springfield offrit ensuite une version dantesque de « Down by the River », avant d'enchaîner avec un autre grand classique, Like a Hurricane, sur lequel son mini-piano de 1976 accroché très au-dessus de la scène a fini par être descendu. Il avait écrit ce titre après son opération des cordes vocales 1 an plus tôt. Le sommet de ces presque 2 heures de concert a été atteint avec Hey My My, inouïe d'intensité, avant un rappel de 2 chansons parmi lesquelles la superbe Harvest Moon et pour finir, Roll Another Number for the Road. Plus tôt en début de soirée, Kurt Vile, un des héritiers de Young dans le registre folk électrique, n'a pas vraiment fait de l'ombre à son héros. Mais avec son allure débonnaire qui en ferait un jumeau d'Adam Grand du ciel, certes moins habité que le leader des War on Drugs dont il fit un temps partie, l'Américain a déroulé ses ballades électriques parfaites pour accompagner le coucher de soleil. Accompagné de ses Violators, Vile a enchaîné ses meilleures compositions issues de son dernier effort, Live I'm Ging Down, Wheelhouse, I'm on Outlaw, Pretty Pimpin, mais également des plus anciens comme Waking on the Pretty Day. Tout droit de reproduction et de représentation réservé, copyright 2018, Agence France Presse.